Sebedau kitai berandau, kitai ngirup ai jerangau dulu. Bah, ngirup ai. Ya, cheers dulu. Keni asai? Manah. Ka be bisa. Manah nya. Baru iya tu. Bah dek ngirup ai jerangau tu neh. Baru coba. Ha, dek indai, kani asai? Enda kala ngirup. Ha. Manah. Jadi ai jerangau tu manah ke pengerai kitai. Okey. Bersin, bersin ba. Ya. Pasal makai liak. Hmm. Ok selamat datang ngagai ruai rumah panjai kitai. Ba ruai rumah panjai tu aku mat lala nyadi admin kitai sekali tu uhh bekenang ka uhh pasal jerita tuai jerita jenaka bilo pengawa betaun bumai ok enggau sekeda randau bukai kelimpah ari uhh jerita-jerita ti ngerindu ka ati kitai jerita nyelai au. Nyadi baka ke pagi tu baka ke sekali tu aku apai enggau indai deka bekenang ka siti agi pengawa kitai rumah panjai dulu suba. Iya nya pengawa nubai. Taja pan semua utai ke mayuh ti ke disebut pasal adat beburung semua tu enda dikereja kitai agi maka nubai tu pan enda dikereja kitai agi tang kitai rindu ngenang tu awak ke bisi didinga ditemu nyadika penemu nembiak dudi hari ila engka sida iya entarik ka mansik sekeda daya idup Iban pendiau adat asal kitai Iban dulu kelia lebih agi kitai ke diau rumah panjai. Au laban utai tu kekadang enda tau dikereja agi baka nubai tu. Aaa pengawa beburung pan nyau mayuh orang enda ngereja iya agi. Au pia mega utai ke bukai. Nyadi kitai ngenang tu awak kitai aaa dudi hari ila uchu ambu kitai nemu mekeni ke aaa chara kitai Iban dulu kelia beridup aaa ngidup kediri ba rumah panjai. Nyadi sekali tu apai kitai bekenang ke pengawa nubai. Kitai nguji ngerintai ke nama tusun pengawa nubai tu lebuh kitai sama nubai lebih agi kitai serumah. Pengawa nubai tu tadi mai uti nya dikereja iya kelia ulih kitai tu udah betaun neh. Udah betaun udah ngetau udah semua kitai ka gawai. Nya pun iya nya. Pun penga nubai kitai ka begawai tu tadi ngiga lauk. Ngiga lauk nya tadi ngiga nu ngiga utai ke lauk meh bala pengabang semua uhh ke satu ke dua engka kitai bisi pengawa maya kitai ke gawai engka bisi sandau hari kelingkang pengawa kitai kelia iya kitai Iban tu tadi ulih nya beguna kitai baka nya. Ke satu ke dua nya tadi kelawa bala pengabang ati kitai bulih au lauk kitai empu ka ari nya kitai tu tadi maya pama iya enda enda gawai enda nubai pama gawai nya nubai nya ketegal nubai tu tadi diguna kelia. Uhh pasal kitai beguna nya tadi udah kitai tu baum neh. Baum ati baka bagi baka ai lemanak tu tadi semua empat lima buah rumah mesti ka baum magang nya. Uhh kebuah ke baum tadi baka ni ku kitai tu ai tu langkang maya kemarau ke satu baka kami tu bisi pengawa gawai kati ku kita ke kili tauka ke kulu pia ku kitai. Uhh Kami bisi mih pengawa pia ku pengajar ati pia manah kitai nubai. Baka kitai ke nubai tu bagi baka enggau kitai banding banding baka kitai da manah deh. Uhh mesti ka baum ke nya iya empat ba rumah Oh baum orang Serubah enggau orang Nang Kesit, orang Pelangga ke nya mih. Pia mih. Ke nya chara adat kelia. Udah kitai baum semua ne sapa ke tuai aaa tubai kitai pia ku jaku. Au iya ke tuai sanu dagih ke iya bepenama iya. Ukai ke sebarang ka dituduh ke. Meh ke kita nembiak ila lalu enda nemu bagi nubai iya nubai ai besai ku aku. Ati nubai mit nadai meh sebarang. Nyadi iya ke tuai tubai kitai nya tadi dagih orang ke nemu adat, nemu reti uhh dagih ke jaku ke bisa enggau kitai nya tadi uhh nama bejaku maya kitai nubai mesti ka bejaku kitai bedau kitai nutuk. Ari nya pengawa nubai tu tadi bisi ketuai anang perasa. Ukai te kitai nya bisi uhh ketuai uhh nama iya ke ati baka nya tu nya tuai kudu kili ukai ukai tuai kudu kili aja nubai bisi ketuai kelia. Au. Ari nya kitai ento enda kitai baum semua sanu nyadi ketuai kitai pia jaku tuai aum. Tuai aum nama iya. Au ati kitai nubai tuai aum. Sanu meh ko jaku dia banding te. Baka meh kitai kelia sempama tu bagi iya. Aya da ganga nya ke tuai aum. Au iya selalu nah. Au iya. Ulih iya kap kesatu kap jaku, kedua iya regas, ketiga orang ka ngemana ti iya gamal lah. Au baka nya ku reti iya. Udah nya tadi kitai enggau baum baka ni ku kitai kemaya kitai ke betiki ke tubai tauka tubai rabut betumbak ke tubai Ndai nadai nya besemaya ke jauh pia jaku pegila meh. Udah kami tu gawa tu minggu uhh ke minggu ti ila kami deka gawa deh ka baum gawai pia jaku ari nya ke kitai tu tadi. Niki tubai ne sampal semua ke tau. Niki magang. Iki tiki niki iki numbak Iya ke niki niki iya ke numbak tubakar numbak tubakar meh. Oh nyadi niki niki tubai iya mayuh nembiak enda nemu nyadi niki tubai tu bisi tubai buah bisi ke tubai akar mungkin nya pia. Tubai akar padi buah padi buah padi tau ne. Buah padi ulih Nyadi utai ke kena kita nubai ke meh nan macam iya kelia. Baka nge kelia baka nge kitai menua emperan lebuh subong mayuh empadi. Nah nyumbak empadi. Bukan ni empadi tu. Ha bebuah. Baka ubi nya kan. Jadi buah baru nya tambah. Buah nya baru nya kan dua tau kena orang mengangat. Pia enda kala meda empadi tu. Nya enggai kitai bisi meda. Pia bisi buah, buah nya kena tutuk. Oh racun ke nya neh. Racun. Tutuk tutuk da perau. Enti kitai tepakai ke nya. Mati. Mati neh. Kitai bisi ditu? Bisi. Empadi. Udah nya entara baru kitai naya ke pintu kumbai tubai buah nya bekayu nya. Tubai buah agi bisi nya kitai tu. Kitai tubai buah bisi dia. Bisi. Eh tubai buah tubai akar. Tubai buah. Bisi kita dah. Jadi ya ke bisi tubai akar ndai nyuba tubai akar ke. Tubai akar nya bela nemu magang seluruh dunya. Tubai buah mayuh nadai. Oh. Jangka aku. Jadi buah tubai tu enda nya nyalah nyu ka mesai buah apple nya ya. Oh. Mesai baka buah sikup. Ah baka buah sikup. Nyu ma baka buah sikup dia. Baka buah apple nganti enda kala nemu buah sikup buah apple. Buah apple ke kuning eh ke gadung nya. Nya. Udah nya tadi kitai tadi mayuh meh tubai tu ke jaku udah cukup. Nya baru orang ketuai aum dini enda kitai malu ku jaku da kerangan anu kerangan anu baka ngan kitai dibanding baka lemanak nya. Dikumbai orang rantau tubai buah. Dini apa? Rantau tubai buah di lemanak. Dulu nya ari nya ngemah. Oh ari nya ngemah nya. Oh. Nya cara iya nya. Hmm dibanding ka nya tadi. Banding ka baka nya. Udah nya tadi orang ketuai aum apin udah semua sentak datai magang-magang semua iya iya enda tau bedulu-dulu nya. Ulih nya kah rentak magang dah. Udah rentak. Udah datai dia dulu. Udah datai dia dulu. Semua rumah panjai bukai sama dia magang dia. Sama dia. Udah contoh Serumbah nang Kesiut Lubuk Subung. Tau ko datai orang jauh datai. Orang jauh tau ke datai enggau kitai. Tau. Baka sida ari. Oh ka kitai dagang ngai ga nyadi ja. Ari ngemeh ari Semanyu. Sebeliau Semanyu ngati sida nemu tau enggau. Enggau. Nya ga buai nya mega. Oh sama buai nya. Nya adat orang kelia. Nya adat kelia. Udah nya entah udah sentak datai magang-magang semua ke bala penubai enta baru ketuai awam bejaku. Nyadi kitai tu ku tuai awam tu tadi. Anak gua terjun ngapa udah pupuh nganti aku dulu. Udah likang dek ketah baru kitai tau angkat magang pia jaku. Nama nama tali dek ketah? Tali likang. Nama kini tali likang tu? Jendang jendang ke piring. Tali likang tu tadi deh arti dia banding baka rumah tu ditu. Nya tali likang tu nyin nono tu. Oh. Ha baka nya. Ngelentang ai. Sentang ai, nyentang ai. Ngentas ai pia. Oh. Tali likang. Tali likang tadi. Ti nya nya piring. Tali likang tadi bisi piring siti dia. Piring. Ari le, ari le. Ari le Ari le kita nutu. Gantung ka tali. Gantung Piring dia nya pengarang tali likang. Tali likang. Baru nemu. Ah. Nya penama tali likang nya. Ah. Udah nya tadi lalu berengkah nutuk meh orang ke nutuk nutuk ke malo-malo. Ah udah nya baru dulu sekat dulu. Ah dulu sekat orang ke? Sekat orang. Wai angka bisi datai ngulu. Bisi piring ari ulu. Oh engkah piring ari ulu ari ngini. Bisi datai orang mantu sebuah. Engka nyin dia. Engka nyin dia. Enda tau ngilah kili. Ba penting nya. Ba da kumbai orang baka baka nubai enda kati ko kitai nyebut nya. Jelungan. Jelungan. Ah ngai ke jelungan. Ngai ke jelungan meh nya nya. Nya jelungan kena bansa pantun kita deh. Ngai ke jelungan. Nya ngaru yu da tekat piring siti ari tekat piring siti. Oh. Baka nya meh nya nyadi. Iya kitai nubai amat tadi baka banding Dikumbai kati ke orang sepuntang nubai orang lingkang ikan enda tau bala semak ga enggai nyadi bala nya betusun ba sepuntang nubai nama iya. Empa pemayuh bala bala pama sepuntang nubai nya mayuh nya. Mayuh. Enda nemu agi mayuh. Amat rindu meh. Udah nya udah bala nya tadi uhh. Jenuh semua magang nya baru semua kati ko nutuk meh kitai tu. Ko jaku iya ke nutuk nutuk tubai. Iya ke iya ke malu malu ja perau. Iya ke malu ba perau. Aba perau. Demi ai perau nya. Demi perau ai. Buah padek nadai kenyah enggau perau da perau. Oh buah padek ba perau ke. Enggau perau. Bertai ari nyuah kai. Udah nya tadi. Ai padek nya enggau. Udah. Iya meh udah. Anu magang pejaku sekali malu inya tadi bela numbang enggau perau. Berapa bepuluh buah perau inya. Iya ke empadi inya baka nya semina tuba kar tuba iya tutua jangkai nya. Tuba buah ngena ti nya ngena ti gaga kurang entungan. Entungan oh nya ke entungan. Nya kena ingat aku. Dia gaga ku entungan munti. Dia kalin manah-manah kuchum. Jengang kin ke. Nya. Nya mayuh bepuluh-puluh nutuk dia. Bepuluh ke nutuk. Bapa iti meh bapa iti entungan. Nya ku meh rentungan. Entungan tu tadi disingkar ku kayu. Ah singkar kayu. Duduk ke dia. Duduk ke dia siti siti. Lepas tu ku orang batu. Hmm batu. Ngambi buah tubai tu dah pecah. Dah tutuk. Bukan nya nya. Jadi sida ke lelaki berdiri atas kayu bukan nya ingat. Nutuk mega. Semua nutuk. Oh rindu man. Nya tua. Entungan nya. Enggau pepanjung. Enggau panjung-panjung nya. Rami. Pengawa tu nadai kala dipeda kitai. Nyadi jangka aku kita ke rumah panjai jangka aku ulih mikir ke diri empu mungkin ni ke gaya pengidup. Nyadi ke nembiak tadi ke indu datas ne pantai magang. Eh nya pantai magang. Ke lelaki tu tadi bepalu nutuk tubai nya tadi. Nadai tau ke baruh. Tu ke indu laki nembiak nadai tau ngeh ke meda ikan nya. Ngeh ke ngerara. Ngeh ke ngerara ikan ke mati. Ngeh ke kumbai nya ga penama jelungan. Jelungan. Nembiak mit enda tau tebing ai aku tu suah suah meh suba deh. Anu orang tuai enda tau ke tebing ai nama kebuah enda tau ke tebing ai. Ngeh kitai ngerara ikan nya deh. Ooh ikan udah jelungan eh. Jelungan eh. Amat biasa nya. Ikan bisi ke mudik kulu rari sungai. Bisi kulu nya. Ati semah meh setok. Ha udah nya tadi. Iya mudah nutuk udah ambih tutuk udah meh. Tubai kitai udah ku jaku. Ari nya tadi nyadi orang ketuai bela sedia magang. Au. Sedia nya perau nya begemar magang nya bepuluh ukai nya chimit. Bela nepan perau magang-magang. Jadi Orang ke tuai aum tu tadi jagih ke tiga iko enggau ngetah likang nya kin. Kili kin. Kili kin. Dulu umur nya. Orang ke nekah ngetah likang nya tadi nyadi ketuai aum nya tadi. Kedua numur tu tuai aum, ketiga numur tu tiga tuai aum. Orang nya ati bisi semah orang nya meh dulu manchak. Orang ke nikau antu seluar nya. Udah antu seluar nya. Udah nya tadi unur sida iya udah orang tuai awam niko ke endur seluar terangka ku jaku. Keni gaya sampi orang ti Nya meh nya. Nyadi kitai ta anak nyungan anak serban ku jaku aku niko ke endur seluar terangka ngah ke nyungan ngah serban pia jaku udah tikau ke ikan meh. Ati bisi ikan tikau siku enggau dua. Udah nya nya meh dulu orang ke ngetah tali likang. Udah nya tadi udah. Ketas bilik ketas hulu nya tadi nya. Kulu nadai nai buah kulu. Dulu ketah yang cerita nya. Yang udah ngetah orang ke nulung ngetah tu likang manjung orang. Berbuat kile. Udah nya berbuat mega nya kin. Pema udah ninga orang manjung. Udah ninga manjung. Udah tau nurun. Bukit gemar aja. Gemar perau boleh jok perau. Ni ngena kemansai ngena tabir tu. Kena tabir nama utai kena dia kena dia penawan. Ngena jerepang ngena penawan semua penawan. Dua tiga penawan. Semah. Semah. Bai raya. Kena pendiri peda kena. Peda pendiri pendiri. Naka pengerindu. Ah, pia ko orang ke siga ke tuai. Selalu ada ampit nubai air mana? Ampit. Berapa kali selalu ada nubai air mana? Sekali aja. Tiga kali. Aku sekali. Ya ke nyutuk tu dapat tu berbuahnya. Awang gaga. Ah, laban ampai tu selalu berjalai ke menua orang. Hari nya tadi Nya udah pupuh magang-magang ko jako nya nyup negara kitai meh. Kili nyup pengelaju beribuan semua. Tau dalam kini. Tau. Tau tam nya agi bisa nya. Ai nya udah ngerti dalam. Udah utai nya jauh dua puntang nubai. Nyu chiru ai tu baru ke nyelam. Ulih ikan ke nyelam. Aja agi sepuntan nubai enda ulih eh mata kitai kena tan. Oh racun. Racun. Orang ngasuh tak kitai enda tan. Sapa tan tubai. Ai tubai. Nya kecik nya kitai ga ya mirah mata. Kecik ai nya tubai pedih amat lah. Buah tubai tubai buah nya. Aaa udah nya kitai tu tadi nyu udah sehari-hari nya ke nubai Iya ke bulih nya tadi. Sampai ke malam orang. Bulih meh semah ikan besai. Iya ke bedah ke nindu bedah rantau pulung ikan mit-mit tepiat ke ngadak macam ke bulih. Nya ku reti iya. Iya tubuh ku tu bisi dua kali kita serumah enggau sekali sekali aum ti nya aum apai apai sedam. Ba ai bisi. Ai mit meh ba ki tubuh aku tu ke ku ai lama nya sigi nyampau ba aku tu enggau. Ai mit muka ku tu ai semengun eh bukai ai semengun ai nyato. Ai nyato sekali ke tuai aum kitai. Au terubah entara aum pai pesedam kali ku enggau nya kitai berengkah ari wong ulang siang eh. Ulang siang pan aku enggau. Orang nya nubai nubai sungai-sungai mit. Nya suah. Udah nya tadi nyo barang siti nya orang ke ngiga ibun kudi nya. Ati orang ke ka ngiga ngiga ga enggai enda ga. Iya ke ngulih ke ulun ngulih ke keli utai ke baka nya. Aku ke agi mit maya nya jangka aku umur bisi lima taun nih deh. Pia meh. Empat taun pia. Empat taun pia. Empat taun mai sida umang kelalu mit. Pi lima taun pia lah. Sigi baru enggau orang sekali kali. Tekali tang meda ikan ngerara nya sapa nama sapa empu ikan. Nya meh nya. Ati kelalu manah ngerara ikan sapa orang ke empu ikan. Nya sapa empu ikan nya. Nya meh berita kitai nubai. Ngena mai tabir mai tabir nubai nubai sekali meda ikan sapa empu ikan nya. Agi agi meh bedau sekula meh nya. Tang nya tadi lah laban diau ba rumah panjai ne sigi ari mit ne sigi udah tebalan diau bala tanah ngereja pengawa bala tanah. Ari sebedau sekula nembiak diatu ka ka primary satu primary dua enda menya nemu nyempau kitai ari mit sebelah tanah. Au ngena ngi tadi apai nya ke beribun udah nya. Au nya ke beribun ni. Beribun sehari siti kati ko. Nadai sehari siti nya aja. Au sehari siti nya aja. Iya ke nyual siti nya ngiga ibun ati ka ngiga. Nyamai amat iya makai ikan udun ikan kele nya iya udah bebut mimit. Tilan. Iya ke udah bebut mimit nya pun. Iya ari siti nyubut. Ha nya ke nyamai enda. Ndai buat semah mah ti baka ai manah. Oh. Buat ikan besai ke segi. Ai dalam. Ai ke dalam uma ikan tu tadi iya ke segi nama? Ngini ake. Iya ke semua ai manah tu ulih selama magang semua lubuk. Laban iya sigi berantu aki lembang. Baya. Laban iya sigi nyadi baya. Iya nakal, nakal alam ai. Oh. Nyilam deh deh kaki rantau tu. Ambil lubuk nya. Nyin nadai riak iya. Baru iya pansut kepala rantau. Berapa minit nya? Baya. Eh, Aki kami suba aki lembang ne sigi ka sigi berantu deh bukai ka berantu sigi berantu. Laban ito suba sigi bisi tulung antu nya kebuah nyadi manang tau ukai kan sebut manang. Baka nya meh cara nubai ngambi kita ke nembiak ngingat ke nya atau ke orang bala kulu kili engka ke bisi uhh ke nanya reti nubai nubai tu tadi sigi manah deh. Ukai kesatu iya manah baka nya nempa kitai pin manah enda baka kitai beracun agi baka diatu. Beracun, beracun perut inya ukai tau dempa nya. Ngena klorin nya. Ngena klorin. Siti ngena klorin utai nya ikan puna sekali. Tau racun bukai uma ke satu ke dua ti orang nemu. Menua siti-siti sigi enda ulih. Ulih ikan te punah, tekuyung punah, keramak punah semua. Orang ke apai ai nya punah magang deh. Tang pemanah ngena ti nya tubai tu mung kitai apai baka tubai buah. Nya Enda meh punah baka sikan nya. Nadai enda punah. Enda punah nya meh ati baka kelia iya nubai enggau tubai enta tubai tu sigi chukup manah. Uma iya tau nempa tekala nya nadai tai nganu tubuh nadai tai nganu nganu pengerai kitai Tubai tu. Tubai tu tadi. Tau ke tubai akar ke bebuah manah. Kelia ka bisi ikan eh. Ati baka diatu Ngena ke satu nembiak baka ke ngena racun uhh nyadi racun tu tadi iya kedua ti orang bisi nginti nama nyala rili makai ai tadi. Udah nya ai ngeracun kitai nya pulih penanggul kitai uhh di rumah panjai nya. Pulih ke penyakit, pulih ke pengerai pemedih kitai. Kitai ga iya makai racun nya meh racun tu. Ati baka utai nunda ke diatu sigi enti ka ne penting neh. Enda tau. Enda tau. Unya baka nubai. Nyadi nya engka berita chara nubai. Au nyadi kami tu kelia baka nya meh nubai. Adat kelia au. Au udah nya tadi nganti udah ni ke ikan ulih diri empu nadai bagi nitih pengulih diri empu. Nya ikan ulih diri empu meh nyadi da bagi. Nya kena ngiga. Datai derumah nya tadi ni ke salai-salai ni kasang-kasang. Nya pemisi meh nya. Pemisi kitai. Ati kitai bisi punya dia salai unya kitai tukar gawai ku jaku. Kasam kitai. Nya kebuah enti maya gawai dulu suba bisi jaku kami tunga kala menda ditu kumbai kami minta salai. Minta salai tu tadi maya gawai reti tadi kitai tete ari bilik ke bilik ngiga ngagai rumah bilik pintu siti pintu siti tadi minta salai laban sebedau gawai tu nyadi Enda sigi bisi pengawa nubai ikan nya tadi disalai. Disalai. Ha nyadi sebut minta salai tu tadi ikan nya ke dipinta disimpan di dalam raga meh gawai. Ai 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 tuak nya. Ha nyadi diatu utai nya nadai agi tang taja pia sebut agi kami maka kami kita lebuh subung kia sebut kitai minta salai nadai salai beri ruti bia macam-macam dini bisa salai. Ramai minta salai minta salai ku kitai tang ke batang iya. Adat pengawa minta salai tu tadi bepun ari pengawa kitai ke nubai tu sebedau kitai niri ke gawai. Bukai nya ku iya, aku enda nemu menua kitai ke bukai lah bisi kena bisi orang nyebut nya ngetas pintu enda pai. Aaa kitai pintu pun nyebut ngetas pintu kan. Kitai tu nyebut ngetas pintu. Nama kebuah Iya ke minta salai tu nya sigi nya nya penama iya amai nya. Amat salai amai. Amai salai tu beri tadi salai jelu, salai ikan. Nyadi kebuah ngetas pintu suba laban rumah kitai begantung nih pai. Begantung. Panjang enggau Panjang ngena tali. Ngena tali. Batu din. Nyadi awak ke pintu nya enda tutup ketas orang tali pintu nya tadi. Panjang ngena ui. Tating tadi awak ke lebuh kitai muka pintu tadi ditating pintu pintu nya nutup pun dirembu ha tu mitik lah nya tadi reti iya. Dia tu pin ka meh tanya beketu sigi tukang kaja ngenang ke dulu suba ka ku. Kelia laban rumah ke begantung tating ngena tali. Nyadi maya gawai tu tadi Tali pintu nya diketas orang nya kebuah ngetas pintu. Nama kebuah ngetas pintu kira pengawa bunga begagai enggau pangan diri nya tadi. Meredup batu ba ruah kin. Udah ke muka pintu nya nya ga dami siko-siko sekali rumah. Aaa tiap-tiap rumah ke dami. Alu duduk ba ruai nunga pintu nunga pintu orang nya nya tadi. Nganti orang ke empu bilik nya pansut mai ai nganti bisi salai nya ke manah. Upa laliah ka, upa Macam-macam. pantuk, macam Upa meh. pantuk. Nyu utai ke bisi. Nama ke nyebut minta salai dini bisi salai pansut diatu. Tang pengawa nya agi di di kemeran lah sekeda ba Enti rumah baka panjai kitai. kitai tu kelia maya gawa penganan nya ke mayuh amat eh demi orang. Nyu sampai atas rumah panjai baka kitai nyebut subong nyu belanji. Nya ukai nya ngasih ku aja. Ha sebut minta salai tadi ha, tau sebut salai. minta salai. Tau ke salai agi laban ke nadai nadai salai ikan nadai salai jelu. Bisi ke salai ke. Demi siku jua ke nya. Minta salai wai minta salai ko tau ga ampit mih ada tau nemu pengawa nya jengka ko. Okey. Nya cara kitai begagai kitai agi gawai kelia. Cara kitai begagai ngan tiap-tiap buah rumah nguka kitai ke ke pengabang nya. Nya bereti. Okey, kira ke naka tu aja randau kami tiga pasal atur tusun atur pengawa nubai ba rumah panjai dulu kelia. Nyadi munyi ke dipadah ku dau tadi pengawa nubai tu enda tau dikereja kitai agi ngagai ikan tu punas. Aaa udah nya satu kedua kitai tu tadi nyu nadai tubai, nadai tubai akal nyu mayuh sekeda tadi ngena klorin nyadi utai nya tadi ukai semina aaa nama nya ngemunas ke ikan tang semina utai nya mega tau ngachau pengerai kitai. Au nyadi sema kita bisi komen tau komen da baruh dia mungkin ni ke tusun atur pengawa kita uhh nubai. Au nyadi baka apai ku ditu umur 80 lapan puluh berapa apai? 85? 84. 84. 85 taun tu. Bulan 12 sama ari pengada seduai. Apai ku tu nama iya Imban Anak Rentap, okey indai ku tu nama iya Lanti Anak Lembang, okey. Nyadi seduai ditu apai ku 85 indai 70 78 taun tu. Enda, 74. 74. Nyadi umur sida iya tu nang sigi agi ngemeranka pengawa nubai orang rumah panjai nya kebuah kitai tu tadi sema kitai bisi apai indai aki ini ke udah tuai tau interview sida iya kirum ngagai aku awak ke video nya dipansut lalu dikenang kitai bisi tepeda kita uchu aki uchu amuk kitai dudi hari ila. Au nyadi nya aja au kitai sama subscribe share beri komen pasal randau kitai ke sekali tu inya tusun atur pengawa nubai ba rumah panjai. Okey nya aja terima kasih.